Pak, numpang tanya Pak, kalau ke sono laut ya Pak ya? Laut. Ntar dulu, laut. Oh ini nih Mas, nih laut ini ya. Dari sini nih, lurusan ini ya. Ya. Terus ntar Bapak kiri, Ya. lurus aja sampai ketemu pertigaan. Ya. Nah, ntar Bapak di situ ada saung satu nih. Ya. Ya udah itu sampingnya itu laut. Oh, itu banyak yang mancing ya Bang? Oh di situ iya, ya? banyak. Oh, iya. Bapak mau ke arah sana? Iya, mau mancing Bang, iya. Oh ya udah dah. Ya. Silakan. Terima kasih ya Bang ya. Yuk hati-hati.